Hai, Mam. Hari ini aku bikin bolu pandan santan. Ini enak banget, wangi banget. Ini bisa jadi ide bakulan juga, Mams. Dan ini hanya menggunakan 4 butir telur aja, Mam. Oke, langsung ke cara pembuatan ya. Langkah yang pertama, siapkan wadah yang bersih. 4 butir telur ayam suhu ruang, 100 gram gula pasir atau gula halus. Selanjutnya, 1 sendok TSP atau emulsifier Tuang adonan ke dalam satu wadah Kemudian, kocok hingga putih mengembang kental dan berjejak Selama kurang lebih 10 menit Atau sesuaikan dengan mixer masing-masing Namam, ini sudah putih mengembang kental dan berjejak Selanjutnya, masukkan bahan-bahan kering secara bertahap 1 sendok makan tepung maizena Kemudian kocok lagi hingga tercampur rata dengan menggunakan kecepatan yang paling rendah. Kemudian 125 gram tepung terigu. Kocok lagi hingga tercampur rata. Gunakan mixer kecepatan yang paling rendah. Dan di sini ada 55 ml santan instan. Selanjutnya tuangkan margarin yang sudah dilelehkan sebelumnya sebanyak 75 gram. Kemudian masukkan pasta pandan sesuai selera dan kocok lagi hingga tercampur rata. Di sini aku tetap gunakan mixer dengan kecepatan yang paling rendah. Dan di sini aku tambahkan sedikit vanilla butter. Boleh di-skip juga jika tidak ada vanilla butter atau boleh gunakan vanilla pasta atau vanili bubuk yang dimasukkan di awal tadi berbarengan dengan bahan kering. Dan di sini aku menggunakan loyang dengan diameter 22 cm. Selanjutnya, tuangkan adonan ke dalam loyang yang sudah diberi dengan olesan Carlo. Nah, ini selanjutnya hentakkan loyang beberapa saat sebelum masuk ke dalam oven. Oven sudah dipanaskan sebelumnya ya. Dan ini panggang dengan suhu 170 derajat Celcius dengan api atas bawah. Dan ini dia hasilnya, bolu pandan santan. Ini enak banget, ini wangi banget, ini lembut, dan ini cocok juga sebagai ide bakulan, Mams. Ini juga bisa untuk sajian keluarga di rumah. Sekian video dari aku hari ini, sampai jumpa di video berikutnya. Terima kasih.